Bueno, gente de YouTube, aquí estamos en el segundo video. Soy nuevo en el canal y está mi gatito. Bueno, está muy amable hoy. Cada vez que me voy de lugar en lugar me sigue. Mírenlo. Ay, no es una ternura, pero hoy haré videos graciosos de gatitos. No es cierto, no es cierto. Bueno, voy a mostrarle algo. Aquí abajo en la caja de comentarios pon algo si el video te pareció gracioso. Después esto lo subiré a YouTube. ¿Está bien? Así que aquí. Aquí haré algo. Bueno, este gatito se mueve siempre. Soy un gatito muy lindo y tierno. Todos me persiguen. Porque soy muy tierno. Todas las gatitas me persiguen para besarme en esta boquita. Bueno, creo que eso no fue gracioso. Pero esto sí. O esto. ¿Quiere que lo suelte? Sí. Bueno, creo que esto. Espero que el video. Y hasta aquí lo corto.